Şaro ke roşnayê tîcî de ameyo dinya, Zazay. Verê 2000 serre erdê Aryan germayê rocî bin de bereqîyayêne. Di împaratorê pîlî, Partan û Sasanîyan, nê erdan ser o hikûm ramitêne. Hergi yew timsalê quweta xo pê desmalêda xo temsîl kerdêne. Roc, rocê împaratorîya Partan bî. Qet nêşîyêne awan û koro. Tim û daîm bî û sey jû çila nişan bî. Hikûmdaranê Partan quwet û roşnayê tîcîya ke timsalê paydarîya padîşayîna înan o, pê heybet û heyecan peyl dayêne. Ena tîcî meydananê ceng de bîbîye xeberdaoxa zefer û serkewtişî û bîbîye omidê şarê Zazayan. Labelê menayê dendikê tîcî dayêna xorî bîye. Tam etîya de împaratorîya Sasanîyana qedîme, desmala Aryan kewtêne dewre û nişan bîye. Zemîno mor ser de çehar tîrîca rocî û çehar daîreyê elmastî. Hergu jû tîrîce û daîre quwet û yewbîyayîş, cesaret û zanayîne temsîl kerdêne. Rocê hurdmînê împaratorîyan mîyan de yew qewxa û ceng vecîya meydan. Ordîyê Partan û Sasanîyan ameyî têduşt. Di desmalî, di quwetî, di medenîyetî. Tam o taw werteyê cengî de yew mucîze ame meydan. Tîrîcanê rocî di hebî desmalî ardî têkişte û ê kerdî yew. Di hebî medenîyetê biray binê jû sitare de bî yew. Yew roc û werteyê rocî de çehar bezreyî elmastî yew daîre de. Enê elmastî cesaret, zanayîne, duristîne û zixmîya şarê Zazayan temsîl kerdêne. Pê enê qeydeyî împaratorîyê ke tîrîca rocî de ameyî têkişte, bî yew, bî timsalê haştîye û werêameyîşî. Logoyê partîya ma Dezaparî zî ena yewbîyayena efsanewîye ano ziwan. Tîrîcê forsê rocî quweta Partan û Sasanîyan, xoverdayîş û yewîya Zazayan mocnenê. Reng mor zî sembolê esalet û zixmî yo. Eno reng huşk ra yewîya împaratorîyan ano verênîye. Logoyê ma vera xatiranê demê verênî bi hurmet ra vindeno û pê omid qaytê îstîqbalê şarê ma keno. Eno sembolo ke medenîyetê Zazayanê qedîmî tey benê yew, hewna zî zerreyê mordeman de ciwîyeno, vinderde yo.